Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie mahana hopeʻa nō teie hepetoma toru o tā tātou rātere atu nei nō teie tuatātoru. E ʻia nehenehe teie mahana ʻia riro ei mahana ʻoaʻoaraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira tātou ʻo tē faʻaroʻo mai mai roto mai i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora, mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, e nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te roro uira, te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, i terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. Tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea, māuruuru nō te mea ʻua riro atoʻa ʻoutou ei feiā ʻo tē haʻamanaʻo ē tē vai nei te haʻapiʻiraʻa a tō tātou Fatu, ʻia māuruuru atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, Papi Willie, tei rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu i tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, Otioti, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E ʻua riro teie poʻipoʻi ei poʻipoʻi maitaʻi roa nō te mea, mea haumārū maitaʻi te tino, ʻere ānei Papi? ʻAita e veʻaveʻa. Nō reira, māuruuru tō tātou Atua i teie mau maitaʻi ʻo tei hōroʻahia mai i te mau taime atoʻa. Ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e te mau hoa here, e pure tātou i te Atua, e ani tātou i tō tātou Atua, ʻia arataʻi ia tātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa, e ʻia nehenehe tāna parau, te parau mau ʻia raʻa maitaʻi ʻia ʻitehia i rotopū i te vārua o te mau taʻata atoʻa. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu e te raʻi ra, e Iehova, māuruuru tō mātou Metua nō te mea ʻua nehenehe ʻoe e hōroʻa faʻahou mai i te fānaʻo nō mātou i te poʻipoʻi, e ʻia riro te reira ei faʻapāpūraʻa ia mātou ē, tei roto mātou i te hōʻē ao ʻo tē arataʻihia i te hara e tō mātou Atua, nō reira, i te poʻipoʻi nei, nā ʻoe e arataʻi ia māua e Papi Willie, e tae noa atu te feiā atoʻa o te hinaʻaro e faʻaroʻo i tā ʻoe parau, ʻia riro tō parau ei arataʻiraʻa ia mātou i te poʻipoʻi, e hōroʻa mai te māramarama, e ʻite nā roto i te pārahiraʻa mau o te Vārua Maitaʻi i rotopū ia māua nei. E ani atu māua i teie pure i te poʻipoʻi, e ani nā roto i tō mātou Faʻaora ʻo Ietu, e ani atu mātou te reira. ʻĀmene. Nō reira, Papi Willie, e tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuatātoru, e nō te toruraʻa o te tāpati, nō te tuatātoru tē faʻahiti nei teie haʻapiʻiraʻa te parau nō te tāpati, e mahana nō te tiʻamā. Nō reira, Papi Willie, i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Mareko i te pene 2, ʻīrava 27, e tē faʻahiti nei teie ʻīrava, ʻo Ietu iho tē faʻahiti ra ē ʻua nā ʻō, ʻua hoʻi ʻoia ia rātou i haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, ʻaore te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. I muri mai hiʻo mai na tātou ʻua ravaʻihia te māna, e i muri mai te reira nau tumu toʻopiti o te tāpati, e i muri mai, e mahana nō te ʻaifaitoraʻa, e Papi Willie, hiʻo mai na tāua i te parau nō te ʻohipa māere tā Ietu i rave i te mahana tāpati, e te uiraʻa nō te aha Ietu i rave ai teie ʻohipa i te mahana tāpati, e mahana nō te faʻaoraraʻa. Tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava i te Ioane. E i te pene 5, te ʻīrava 8, tae atu te ʻīrava 14. Alors, Jean chapitre 5, verset 8 au verset 14. E taiʻo tātou teie nau ʻīrava nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻa tiʻa ʻa rave i tō roʻi ʻa haere, ora aʻera taua taʻata ra i reira ra, rave ihora i taua roʻi, haere atu ra e tāpati taua mahana ra. ʻĪrava 10, ʻua parau mai ra te ʻĀti Iuta i taua taʻata i faʻaorahia ra, e tāpati teie, eʻita e au i te ture ʻia hōpoi ʻoe i tō roʻi. 11, ʻua parau atu ra ʻoia, nā tei faʻaora iāʻu nei i parau mai iāʻu ē, ʻa rave i tō roʻi, ʻa haere. 12, ʻua ui mai ra rātou iāna, ʻo vai ia taʻata i parau mai iā ʻoe ē, ʻa rave i tō roʻi ʻa haere? 13, ʻaore taua taʻata i faʻaorahia ra i ʻite iāna, ʻa ʻaro ʻē atu ra Ietu, e taʻata rahi hoʻi tei tāna vāhi ra, e 14, e i muri aʻera, ʻite atu ra Ietu iāna i roto i te hiero ra, ʻua parau atu ra iāna, inaha, ʻua ʻore ʻoe, ʻeiaha rā ʻia hara faʻahou, ʻa roʻohia ʻoe e te ʻino roa, e ʻua ora ʻoe. ʻEre, e teie nei, Papi Willie, nō te aha paʻi Ietu i māʻiti ai teie faʻaoraraʻa i taua taime ra, i te mahana tāpati, nō te mea 38 matahiti tō te taʻata pārahi noa i pihaʻi iho i te pape nō Petetaita. Papi Willie. ʻOia. E parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E nō te aha ʻo Ietu i faʻaora i teie taʻata hapepa, ʻaore rā taʻata paruparu i teie tāpati nei? E ʻere paha i te manaʻo ʻōpuahia e Ietu, nō te mea tē haere ra ʻo Ietu i Ierutarema i te reira poʻipoʻi tāpati, nā pihaʻi iho mai nei ʻoia i te pape, teie ʻāpoʻo pape nō Petetaita. E tē ʻite ra ʻōna i te mau taʻata e rave rahi, tē ʻimi ra i te rāveʻa, ʻia ʻāripu na te pape, e te taʻata mātāmua e topa i roto i taua pape ra, e ora roa tōna maʻi. Teie rā taʻata tāna i faʻaora, ʻaita paʻi tāna e rāveʻa. Tē parau ra teie taʻata nei ē, ʻia tae anaʻe i te taime e ʻārepu ai te pape, ʻia neʻe anaʻe atu au, ʻua nā mua ia te tahi taʻata iāna i te topa atu i roto i te pape, e tōna ia maʻi tei faʻaorahia. ʻAita atoʻa Ietu i faʻarahi roa te parau. E ʻere teie ʻohipa i te ʻohipa ʻōpuahia. E ʻua e ʻohipa tupu tāʻue teie, ʻaita tātou i ʻite e aha te ʻohipa i tupu nā mua atu. Teie rā taime, tē faʻaora nei ʻo Ietu i teie taʻata, mā te parau ē, tē hinaʻaro na ʻoe i te ora. ʻO vai paʻi ia taʻata e ʻore e hinaʻaro i te ora i muri aʻe i terā e 30 e tiʻahapa matahiti tōna vai perehū noa ra, ʻia poʻipoʻi ra e ʻāfaʻihia mai ʻōna i ʻō, e ʻia ahiahi ra e tiʻihia mai ʻōna faʻahou i te fare, te reira noa te ʻohipa e hope atu terā e 38 matahiti. I teie rā taime, tē tae mai nei te Faʻaora i roto i teie vāhi, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu te faʻaoraraʻa i teie taʻata, e ʻua parau atu ra ʻo Ietu i teie taʻata nei ē, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa rave i tō ʻoe roʻi, e ʻa hoʻi i tō ʻoe ʻutuāfare. I muri aʻe paʻi, e 38 matahiti, ʻaita te tino e ʻohipa faʻahou, ʻaita te ʻāvae e haʻuti faʻahou, e nehenehe e parau ē te rima noa paha, e te paraparau ra, mea maitaʻi ia. Te ʻāvae rā, eʻita te ʻāvae e haere faʻahou i roto i te roaraʻa 30 tiʻahapa matahiti, e terā parau ra ʻo Ietu ē, ʻa tiʻa i niʻa, ʻa rave i tō roʻi, e ʻa hoʻi i tō ʻoe ʻutuāfare, nā te reira mea i tūraʻi i teie taʻata, ʻia tiʻa i niʻa, e te tiʻaraʻa ʻōna i niʻa, ʻua tiʻa pāpū, e ʻere i te tiʻa atu tāperepere, mea pāpū te tiʻaraʻa, e ʻua rave i tōna roʻi, e ʻua hoʻi i te fare. Tuahivivi, teie ia tā ʻoe te taeaʻe Claude i hōroʻa mai ra, ʻua mātaʻitaʻi mai te tahi mau taʻata i teie ʻohipa te raveraʻahia, ʻaita atoʻa rātou i ʻite ē nā vai i faʻaora i teie taʻata. Terā ia tō rātou reo, e aha ʻoe e au ai ʻia amo i tō ʻoe roʻi i te mahana tāpati, ʻaita ʻoe i ʻite ʻia au i te ture. Teie nei, e ui paʻi ia tāua ē, tā vai paʻi ture? Nō hea mai terā ture ē, ʻia au i te ture, eʻita e tiʻa iā ʻoe ʻia amo i tō ʻoe roʻi i te mahana tāpati? ʻAita te reira ture i roto i tā te Atua. Nā te taʻata i hāmani i te ture, i reira teie parau nō te mahana tāpati, te ʻāʻanoraʻa, haere roa atu ē, ʻaita atu ra tōna, e parau paʻi tātou te māʻohi ē, ʻaita tōna e rito faʻahou, ʻaita e valeur faʻahou, ʻere? ʻUa riro paʻi te mahana tāpati te tahi taime, e mahana, faʻaō mai te ʻĀti Iuta i tā rātou mau manaʻo ē, ʻia haere anaʻe ʻoe i te mahana tāpati, ʻeiaha te hou ʻia tahe, ʻia tahe anaʻe tō ʻoe hou, ʻua rave ia ʻoe i te ʻohipa i te reira mahana, e ʻua hara ia ʻoe. Mea rahi atu ā te mau ʻohipa tā rātou e ʻōmono mai nei, i roto i te faʻatureraʻa tā te Atua i faʻature, ʻo tē au ʻia ravehia i te mahana tāpati. E teie ia tā tātou i teie nei, i roto i teie parau nei, ā? Papi Willie, haʻati aʻe teie ʻāpoʻo pape, rave rahi feiā maʻi. ʻOia. Ē? Teie nei, nō te aha paʻi Ietu i māʻiti ai i teie taʻata ʻo tē maʻihia 38 matahiti, i pīhaʻi iho i teie ʻāpoʻo pape? ʻOia. Nō te aha Ietu ʻaita i māʻiti i te tahi atu maʻi nō te faʻaora iāna? E nō te aha, te piti o te uiraʻa Papi Willie, nō te aha Ietu i māʻiti ai i te mahana tāpati nō te faʻaoraraʻa i teie taʻata hapepa nei? E au paʻi ia tātou, tātou e faʻaroʻo mai ra i teie tiʻaororaʻa, nō roto mai i te Atua. Teie nei, te uiraʻa, nō te aha paʻi ʻo Ietu i faʻaora i teie taʻata, ʻaita paʻi i faʻaora i te tahi pae. Nā teie hoa taʻata i parau ia Ietu ē, tē faʻaitoito nei au i teie nei ʻia tae i te taime e ʻārepu ai te pape, ʻua nā mua atu ra ia te tahi pae. Te uiraʻa, ʻōna anaʻe te taʻata i roto i teie rahiraʻa taʻata, ʻaita tāna e rāveʻa nō te faʻaitoitoraʻa iāna iho. ʻAita e taʻata e haere mai e tauturu iāna, eʻita tāna e nehenehe e neʻe, te taime ʻoia e neʻe atu ai, marū atu ia te tahi nā mua aʻe iāna. Alors, nō te aha te mahana tāpati, nō te mea, mahana te reira tā Ietu i faʻataʻa, i reira ʻoia e haere ai i Ierutarema, e rave ai i te ʻōroʻa pureraʻa. Mea nā ʻō nei mai ra rā ʻōna te haere, nā te pae pape ʻāpoʻo pape nō Petetaita, e tē ʻite nei ʻoia i te taʻata, ʻaita tāna hōʻē rāveʻa ē. Nō reira ʻo Ietu i faʻaora i te taʻata, ʻaita e peʻapeʻa te tahi pae, e rāveʻa ia ia tā rātou, nō terā taʻata, ʻaita hōʻē ē, e rāveʻa, e te tumu ia ʻo Ietu i faʻaora iāna. Māuruuru nō teie review o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, ʻo teie te hiʻoraʻa o tē hōroʻahia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, i te poʻipoʻi e nuʻu tātou mau hoa here mā, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa o te poʻipoʻi i teie hepetoma, tē nā ʻō ra e mahana faʻaearaʻa nō te ao nei. E, i roto i te reo farāni, un repos de sabbat pour la terre. ʻEre? Papi Willie, i roto i teie manaʻo nei, mai tā tātou i hiʻo aʻe nei, ʻua riro te mahana tāpati e mahana faufaʻa roa i roto i te tereraʻa o te oraraʻa o te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera. E ʻaore atoʻa rā te faufaʻaraʻa o te tāpati i tāʻotiʻahia i te hōʻē noa ra mahana o te mau hepetoma, e tē vai atoʻa ra rā i roto iāna te hōʻē faʻaearaʻa taʻa ʻē mau i te mau hitu matahiti atoʻa i te ʻōroʻa Iupiri, i muri aʻe i te toʻohitu taime e hitu matahiti, ʻoia hoʻi i te mau 50 matahiti atoʻa. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie faʻanahoraʻa, teie ʻāpaparaʻa, teie faʻatureraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto ia ʻĪteraʻera, e faʻahou atu ai, tē tūʻati nei te Atua i te taʻata, e te fenua. E tē haʻafaufaʻa rānei tātou i te fenua i tae roa mai i teie mahana, Papi Willie, nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē ʻimi nei te taʻata i te moni, ʻere, i teie mahana. Mā te ʻore e tāuʻa roa i te parau nō te fenua, ʻauaʻe rā, e ʻere te taʻatoʻaraʻa, tē ʻore nei e tāuʻa i te parau nō te fenua, tē ʻore nei e tāuʻa i te parau nō te nātura, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe Papi Willie, i mua i teie manaʻo nei? E, ʻoia, nā mua aʻe tāua e haere mai i te reira manaʻo, tāmata tāua i te tātara i teie nau manaʻo e piti, ʻoia hoʻi, i roto i terā tuhaʻa mātāmua, te taime tā te Atua i faʻataʻa, i roto i terā e ono matahiti ʻohiparaʻa i te fenua, ʻia nehenehe te fenua i hōroʻa mai te hotu, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia tāmā. E te hitu o te matahiti, e vaiiho ia i te fenua i roto i tōna nāturaraʻa, mā te ʻore e faʻaʻohipa i te hōʻē noa aʻe mea i niʻa iho i te fenua, ʻia nehenehe paʻi te fenua ʻia faʻaea i tōna hoturaʻa, ʻere? Repos paʻi. Teie nei, terā te tuhaʻa mātāmua. Te piti o te tuhaʻa, fakatā 10, e ʻere rā 10, ā? Teie nei, ʻia rave tāua i te parau nō terā e hitu hituraʻa. E hitu hituraʻa, e 49 ia matahiti taʻatoʻaraʻa, tā te nūnaʻa o ʻĪteraʻera e au ʻia faʻaʻohipa. E te hōʻē matahiti, e au atoʻa ia ʻia faʻaea te taʻata, te ʻoreraʻa e faʻaʻohipa faʻahou i te fenua nō te faʻaʻohiparaʻa ʻia hotu mai te māʻa. E ʻia ʻāmui tāua terā e 49 matahiti, e terā hōʻē matahiti, e 50 ia matahiti i roto i te taʻatoʻaraʻa, te reira te matahiti e parauhia e matahiti Iupiri. Matahiti Iupiri, e faʻataime ʻo ʻĪteraʻera i terā hōʻē matahiti i te fenua, ʻia vai noa te fenua, ʻia ʻore ʻia faʻaʻohipa faʻahouhia. Nō te aha te Atua e hōroʻa ai teie manaʻo, ʻia ʻite tātou i roto i te manaʻo tumu tā te haʻapiʻiraʻa, tā te faʻaitoitoraʻa e hōroʻa mai ra ia tātou. Mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua i te mahana mātāmua nō tātou ei ʻohiparaʻa, te piti o te mahana, te toru, te maha, te pae, e te ono, e te hitu o te mahana, ʻua parau te Atua i ʻĪteraʻera ē, e faʻataʻa ʻoe i te reira mahana, ei mahana tā ʻoe e haʻamori mai ai iāʻu, tē nā reira mai ra Iehova. Alors, ʻua hōroʻa mai te Atua i te taʻatoʻaraʻa o te hepetoma ʻohipa i roto i nā mahana e ono, ʻāreʻa te hitu o te mahana ra, e tāpati ia, e moʻa ia nō te Atua, ʻo tē au ia tātou ʻia haʻamoʻa i te Atua i te reira mahana tāpati. Mai te reira poieteraʻa, mai te reira poieteraʻa e tae mai ia tātou i ananahi ra, tātou i paraparau i ananahi ra, tāua i paraparau i ananahi ra, mai te hitu o te mahana i muri aʻe i te poieteraʻa, i faʻaea ai te Atua i te mahana tāpati, te hitu o te mahana, e tae roa mai teie mahana tā tātou. ʻAita te parau nō te Pīpīria i haere aʻe nei iho i te parau nō te mahana mātāmua o te hepetoma ē, ʻua faʻarirohia te mahana mātāmua o te hepetoma ei tāpati. ʻAita, E ʻaita roa. ʻAita e parau ra ē, eʻita e au ia tātou ʻia faʻaoti i te pureraʻa i te mahana mātāmua o te hepetoma. Pauroa te mahana e au ia tātou ʻia haʻamori i te Atua. ʻIa ara tātou e faʻariro i te hōʻē mahana ʻo tā te Atua i ʻore e parau e tāpati, e nā tātou ïa nā te taʻata e faʻatāpati i te reira mahana. Te reira, te reira rā mea hape te reira i mua i te aro o te Atua. E ʻia ʻore tātou ʻia faʻaʻite i teie parau i mua i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e hoʻi mai te pohe i niʻa iho ia tātou. ʻEre? E ruru Papi. Tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa ē, e haʻapaʻo atoʻa rānei te fenua i te tāpati? ʻEre? Est-ce que la terre observe aussi le sabbat? E uiraʻa teie mau hoa here, i roto i te pāhonoraʻa o te puta Levitiko i te pene 25, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 7, Lévitique chapitre 25, verset 1 jusqu'au verset 7. I roto i te ʻāpiʻi 130, la page 130 de la Bible tahitienne. E tē nā ʻō atoʻa ra te uiraʻa ē, e aha te ʻohipa faʻahiahia e vai ra i roto i teie nei mau faʻaueraʻa? E nāhea tātou e nehenehe i te faʻaʻohipa i teie nei mau faʻaueraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, e tā tātou atoʻa ra mau ʻohipa i te mau mahana atoʻa. Alors, e hiʻo mai tāua i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra te parau o teie pene parau ē, e haʻapaʻo i te tāpati i te hitu o te matahiti, e te Iupiri te matahiti 15 e tiʻa ai. ʻĪrava 1, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte i te mouʻa ra o Tinai, e nā ʻō mai ra. ʻĪrava 2, e parau atu ʻoe i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e nā ʻō atu ia rātou, ʻia tae ʻoutou i te fenua tāʻu e hōroʻa atu nō ʻoutou nei, ei tāpati atoʻa tā te fenua e haʻapaʻo nō Iehova. Te tuhaʻa mātāmua terā, Papi Willie. Te piti, ʻīrava 3, e ueue ʻoe i te huero i tā ʻoe mau ʻāua, e ʻia ono aʻe matahiti, e tope ʻoe i tā ʻoe mau vine, e ʻia ono hoʻi matahiti, e haʻapuʻe mai hoʻi i te māʻa nō taua mau ʻāua ra. ʻĪrava 4, ʻia tae rā i te hitu o te matahiti ra, ei tāpati vaiiho noa ia nō te fenua, nā Iehova ia tāpati. ʻEiaha ʻoe e ueue i te huero i tā ʻoe mau ʻāua, ʻeiaha hoʻi ʻoe e tope i tā ʻoe mau vine, ʻeiaha, ʻīrava 5, ʻeiaha ʻoe e ʻoʻoti i te māʻa ʻahune i tupu noa ra, e ʻeiaha atoʻa e pohaʻi i te vine i tā ʻoe vine tope-ʻore-hia ra, e matahiti vaiiho noa hoʻi te reira nō te fenua. ʻĪrava 6, ʻāreʻa ʻo tei tupu noa i te fenua i taua vaiiho-noa-raʻa ra, ei māʻa ia nā ʻoe, ʻo ʻoe, tō ʻoe mau tāvini tāne, tō ʻoe mau tāvini vahine, te taʻata i tārahuhia ra, e te taʻata i purutia noa i rotopū iā ʻoe. ʻĪrava 7, e nā tō ʻoe mau puaʻa, e nā te mau manu tei tō fenua ra, ei māʻa anaʻe ia tei tupu ra. E tē taʻa ra tāua i ʻō nei i roto i teie nau ʻīrava e hitu, Papi Willie, ʻaita te Atua i haʻamoʻe noa aʻe i te hōʻē noa aʻe mea tāna i poiete, i roto paʻi i te Tenete i te pene 1, i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 31, e ʻaita te Atua i haʻamoʻe noa aʻe te hōʻē. E mea ʻāpapa maitaʻi te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i teie pupuraʻa te Atua i te fenua, te nātura, i te taʻata. Papi Willie. Te parau paʻi tō tātou ʻīrava, ʻia tae ʻoe i te fenua tāʻu i hōroʻa atu nā ʻoe, ei parahiraʻa nō ʻoe, e au iā ʻoe ʻia haʻaʻapu i te fenua i roto i terā roaraʻa e ono matahiti. E haʻaʻapu ʻoe mai tā ʻoe e manaʻo i te faʻaʻapu. E ʻia tae ʻoe i te hitu o te matahiti, ʻeiaha ʻoe e haʻuti faʻahou i te fenua, vaiiho i te fenua ʻia tupu mai tāna i mātau i te tupu. E terā hōʻē matahiti tō ʻoe faʻaearaʻa, nā te toeʻa ia o te māʻa o tei ʻore e tāpūhia e ʻoe, nā te reira ia toeʻa o te māʻa o te fenua i roto i terā hōʻē matahiti tō ʻoe parahiraʻa, mā te ʻore ʻoe e haʻuti i te fenua, e hōroʻa mai te māʻa nā ʻoe. Terā mau māʻa riʻi e toe ra. E ʻia tae faʻahou i te hoperaʻa o te reira hituraʻa o te matahiti, e reira ʻoe nehenehe ai e rave faʻahou i te fenua, ʻia au i tā ʻoe e hinaʻaro ra i te rave. Mai te peu ē, tē hōroʻa mai ra tā tātou faʻaitoitoraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i teie poʻipoʻi, te parau nō te faʻaearaʻa te fenua, hōʻē atoʻa ia huru ē, mai tā te Atua e parau ra ia ʻĪteraʻera, ʻia rave ʻoe i tā ʻoe ʻohipa i nā mahana e ono, ʻāreʻa te hitu o te mahana ra, e mahana faʻaearaʻa te reira. Mai tā te Atua iho ā ia i parau atoʻa ia ʻĪteraʻera, ʻia tomo ʻoe i roto i te fenua tāʻu e vaiiho atu ei fenua pārahiraʻa nō ʻoe, e au iā ʻoe ʻia ʻohipa i te fenua e ono aʻe matahiti, e te hitu o te matahiti ra, vaiiho ʻoe i te fenua, ʻia ʻore ʻoe e haʻuti faʻahou. Mai te peu ē tē hōroʻa mai ra te Atua i teie haʻapāpūraʻa ia tātou, mai roto mai i tōna pupu taʻata ia ʻĪteraʻera, teie nei e ui paʻi ia tātou ē, ʻo vai te ʻĪteraʻera hopeʻa i teie mahana. Mai te peu ē ʻo ʻoe, e au atoʻa ia iā ʻoe ʻia haʻamanaʻo, mea nā ʻō tā te Atua faʻanahoraʻa i te parau, nō te tiʻaʻauraʻa tātou i te mea maitaʻi ā tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, ʻia ʻite tātou ē, te maitaʻi o tātou nō te pae tino tāʻu e parau ra, nō roto mai ia i te fenua. ʻIa rā tātou e faʻariro i te reira nā niʻa aʻe i te Atua, e hape tātou i reira. Teie nei, Papi Willie, i roto paʻi te ʻīrava 2 o teie pene 25, tē faʻahitihia ra paʻi teie ʻīrava, ʻia tae ʻoutou i te fenua tāʻu e hōroʻa atu nō ʻoutou nei. Tāpaʻo faʻaʻite ïa e rātere nō tātou i roto i teie fenua? E, mai tā te Atua paʻi i tātara mai tōna nūnaʻa i roto i te faʻatītīraʻa tō ʻAifiti, i roto i terā roaraʻa e 400 tiʻahapa matahiti, ʻoia atoʻa ia tātou atoʻa i teie mahana. E ʻere tātou te fatu i teie fenua. Te Atua te fatu i teie fenua. ʻUa ravehia rā e te taʻata teie fenua, e ʻōna aʻe te fatu. E tiʻa te parau i teie fenua. ʻUa ʻite tātou i te reira ʻohipa. Teie nei, teie fenua, mai tā tātou iho ā i parau noa na, e parau ā tātou mā te ʻore e tāpiri tō tātou vaha, teie fenua, te mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e haʻamaitaʻi i teie fenua, ā te hōʻē mahana e riro mai ʻōna, mai te repo puehu ra te huru. Nō te aha? Nō te mea, tē tītau ra te Atua ia tātou i teie mahana, ʻia faʻaineine tātou i te haʻapāpūraʻa, ʻia auraro tātou i te Atua i te mahana tāpati, nō te mea, tē tīaʻi mai ra te hōʻē fenua hau aʻe i te maitaʻi i teie tā tātou e pārahi nei, terā ïa ʻo tā tāua i faʻahiti inanahi ra ē, ʻāreʻa i reira ra. ʻAita e pohe faʻahou, ʻaita e ʻoto faʻahou, ʻaita e mihi faʻahou, ʻaita e māuiui faʻahou, te fenua ïa tā te Atua e faʻaineine ra nō te feiā ʻo tē hinaʻaro iāna. ʻOia. Teie nei, Papi Willie, te pae hopeʻa o te ʻīrava 2, tē faʻahiti ra paʻi ē, ei tāpati atoʻa tō te fenua e haʻapaʻo nō Iehova. E au paʻi te tumu parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e mahana faʻaearaʻa nō te ao nei. ʻEre, ʻua riro teie ʻīrava ei haʻapāpūraʻa ia tātou ē, tē tāpati atoʻa ra te fenua. Papi Willie. ʻEiaha nō te mea tē tāpati atoʻa ra te fenua. Hōʻē noa iho mahana ʻo tē faʻatāpati iho, ʻoia hoʻi, te hitu o te mahana i roto i te hepetoma. I roto rā i te tau faʻaearaʻa, tā te Atua e parau ra hōʻē matahiti taʻatoʻa. Teie nei, i roto i terā hōʻē matahiti, e taime terā nō te haʻamaitaʻi faʻahouraʻa i te repo o te fenua, ʻia hoʻi faʻahou mai terā mea maitaʻi, mai tei haʻamatahia e ʻĪteraʻera i te hāmani, i te faʻaʻapuraʻa i niʻa iho. ʻIa parau na tātou ē, ʻia parau na te Atua ē, e au atoʻa teie fenua ʻia faʻatupuhia te mea maitaʻi i te hitu o te matahiti. Te hitu o te matahiti, taiʻo noa ia tātou ē, e 360 mahana. E ʻere te 365 mahana. E 360 mahana te vairaʻa o te fenua i roto i te ʻohipa ʻore. E, te ʻohipa ʻore ra, voilà. ʻIa vai te fenua i roto i te ʻohipa ʻore ra, e hope atu te reira e 360 mahana, i reira te fenua e au ai ʻia haʻamaitaʻi faʻahouhia, ʻa tanu faʻahou atu ai ʻo ʻĪteraʻera i te mea tāna e hinaʻaro e tanu i roto i te fenua. Teie nei, tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 4, te ʻīrava 2, Papi Willie, ā? I roto i te reo farāni. Tē nā ʻō ra paʻi, parle aux Israélites, tu leur diras, quand vous serez entrés dans le pays que je vous donne, la terre fera sabbat. Et ce sera un sabbat pour le Seigneur. ʻEre? Te nātura o tā te Atua i hāmani, e ō atoʻa mai rātou pāʻatoʻa i roto i te mahana faʻaearaʻa a te Atua. nō te haʻamaitaʻiraʻa, nō te haʻamoʻaraʻa, e nō te ʻārueraʻa i tō tātou Atua. Papi Willie, nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia haʻapiʻi, e ʻia ʻite, e te mea paʻi tā te Atua e hōroʻa mai. E au ia tātou ʻia haʻamaitaʻi iāna. ʻEre? ʻEiaha paʻi tātou e haʻamaitaʻi noa ia tātou anaʻe. Haʻamaitaʻi tātou i tō tātou Atua. Nō te mea ʻaita tā tātou, nō ʻō pauroa mai iāna ra. ʻOia ia. Papi Willie. E nā ʻō ra paʻi i roto i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nei, ei tāpati atoʻa tā te fenua e haʻapaʻo nō Iehova. Ei tāpati atoʻa tā te fenua e haʻapaʻo nō Iehova. E aha atoʻa tōna auraʻa, i roto i terā tau faʻaearaʻa, e au ia tātou te taʻata nei, ʻia vaiiho i te fenua i niʻa i tōna repo ra. Niʻa paʻi tōna vai haʻuti-ʻore-raʻahia. E nā te reira mea, e faʻahaʻamanaʻo ia ʻĪteraʻera ē, te Atua terā e parau mai ra, ʻia nā reirahia te vairaʻa o te fenua, e ʻia hope terā hōʻē matahiti, i reira ʻoe e haʻamata faʻahou ai tā ʻoe ʻohipa, e rave nō niʻa iho i te tanuraʻa i te māʻa, e i rāveʻa nō te faʻaʻamuraʻa ia ʻĪteraʻera i te māʻa pae tino. Teie nei, i roto i te ʻīrava 4, Papi Willie, e taiʻo atu nā roto i te reo farāni, ā? Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 4, mais la septième année, il y aura un sabbat, un repos sabbatique pour la terre, un sabbat pour le Seigneur. Tu n'ensemenceras pas ton champ et tu ne tailleras pas ta vigne. Taiʻo atu roto i tō tāua reo. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻia tae ra i te hitu o te matahiti ra, ei tāpati vaiiho noa ia nō te fenua, nā Iehova ia tāpati, ʻeiaha ʻoe e ueue i te huero i tā ʻoe mau ʻāua, ʻeiaha ʻoe e tope i tā ʻoe mau vine. ʻEre? Mea rarahi maitaʻi te faʻanahoraʻa a tō tātou Atua, Papi Willie. ʻOia. Nō te mea i roto i teie, terā hoʻi ia tā tāua i paraparau, faʻahiti mai nā mua, ē. E faʻahaʻamanaʻo te reira ia tātou i te parau nō te hitu o te mahana. Te hitu o te mahana i roto i te oraraʻa o te taʻata nei, nō te tūʻatiraʻa i te taʻata e te Atua, e au ia ia tātou ʻia faʻaea i tā tātou ʻohipa i te hitu o te mahana. ʻIa au paʻi terā manaʻo tā te, ʻo teie i faʻahiti i teie parau perofeta, perofeta Itaia paha tei faʻahiti ra i terā parau, tē nā ʻō ra paʻi ē, e haʻapaʻo i tāʻu ra mau tāpati. ʻEre? ʻO Itaia te pene 58. Voilà. ʻĪrava 13. Haʻapaʻo i tāʻu ra mau tāpati, ei tāpaʻo te reira nōʻu e ʻo ʻoutou, ʻia ʻite ʻoutou ē, ʻo vau ʻo Iehova tō ʻoutou Atua. Mai te peu e topa noa tātou i tō tātou iʻoa e pupu taʻata tātou nō Iehova. ʻAita rā tātou e haʻamau ra i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau nō te mahana tāpati. E ʻite ïa e tano faʻahou teie iʻoa. ʻEre, nō te mea, i roto i te manaʻo o te perofeta Itaia, tē parau ra te perofeta Itaia, e haʻamoʻa i tāʻu ra mau tāpati. ʻIa parau na te Pīpīria, e tāʻu ra mau tāpati, terā paʻi parau e mau, MAU, ʻere? E ʻere ïa e hōʻē tāpati, e rave rahi te tāpati. I te hia taime teie parau te parauraʻahia, i roto ïa i te anotau Faufaʻa Tahito. Tē vai nei te tahi mau tāpati, e ʻere ʻōna i te mahana hitu o te hepetoma. ʻUa parau rā te Atua, ʻia moʻa atoʻa te reira mau, terā paʻi ïa tā tātou e parau ra i te tahi taime, te mau ʻōroʻa, mau ʻōroʻa nō roto i te faʻanahoraʻa nō te pupuraʻa tūtia ʻanimara. ʻEre? Te mahana tāpati nā, mea taʻa ʻē ʻōna. E tē parau ra rā te perofeta Itaia e haʻamoʻa i tāʻu ra mau tāpati, ʻoia hoʻi, haʻamoʻa i te tahi atu mau mea, taʻa ʻē aʻe i te tāpati mahana hitu, tā te Atua e parau ē, e haʻamoʻa. I te hia taime, te parau nō teie mau tāpati pupuraʻa tūtia i te ʻore ra, tō Ietu ïa pohe ra i niʻa i te tātauro. Mea ātea terā haereraʻa, nehenehe ïa tātou e parau ē, 4000 matahiti i te maoro, te rave-noa-raʻahia te reira peu, e te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, ʻaita te reira peu e faufaʻa faʻahou, te aha tītō mai, mau terā o te tāpati mahana hitu, e tae roa mai i teie mahana. Pauroa te tahi mau mea atoʻa, te parau nō te pupuraʻa tūtia ʻanimara, ʻaita tātou e haere faʻahou i te fare pureraʻa ē, mā te taʻitaʻi nā muri iho ia tātou, te ʻanimara, te hana atu, te hana atu, ʻere? ʻUa oti te reira i te ravehia e Ietu i niʻa i te tātauro, nō reira ʻo Ioane i parau ai, Ioane Papetito i parau ai, i terā parau ē, ʻa hiʻo na i te ʻārenio a te Atua, tei hōpoi ʻē i te hara o tō te ao. ʻĪrava 29, voilà. Tō Ioane. Teie nei, Papi Willie, i roto paʻi te ʻīrava 6, tē faʻahiti nei i te mātāmua ra, tē nā ʻō ra paʻi te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 6, le sabbat de la terre sera votre nourriture à toi, à ton serviteur, servante, au salarié, au résident temporaire qui séjourne, en émigré chez toi. E i roto i te ʻīrava Tahiti, tō tāua reo, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa ʻo tei tupu noa i te fenua i taua vaiiho-noa-raʻa ra, ei māʻa ia nā ʻoe, ʻo ʻoe, ʻo tō ʻoe mau tāvini, te mau tāvini vahine, te mau tāvini tāne, e teie nei, hoʻi mai tāua i niʻa iho i te ʻōmuaraʻa, ʻia au paʻi terā manaʻo tā ʻoe i hōroʻa e ʻāruʻe ra, te mau tāpati paʻi tā te Atua i hōroʻa, nō te mau fenua, nō niʻa iho i te mau faʻanahoraʻa o te oraraʻa o ʻĪteraʻera, i niʻa iho i te fenua, taʻa ʻē aʻe te tāpati tā te Atua i haʻamaitaʻi, i haʻamoʻa. E? Teie nei, i roto i te reo Tahiti, tē nā ʻō ra paʻi e ʻāreʻa, ʻo tei tupu noa i te fenua i taua vaiiho-noa-raʻa ra. E? Teie manaʻo nō niʻa iho i te ʻīrava, te parau paʻi nō te vaiihoraʻa te fenua ʻia ʻore ʻia haʻutihia. ʻEre? ʻUa riro atoʻa te reira ei tāpati, nō te faʻatāpatiraʻa, nō te faʻaʻohipa-ʻore-raʻa i te fenua, ʻia nehenehe i te taime tā te Atua i faʻaoti, e faʻaʻohipa faʻahou, e ʻahune ia te māʻa, ʻia tupu mai, Papi Willie. I roto i te faʻataimeraʻa tā te Atua e parau ia ʻĪteraʻera, te matahiti hopeʻa, i muri aʻe paʻi terā e ono matahiti ia, terā matahiti hopeʻa, ʻoia hoʻi te hitu ia o te matahiti. Terā mau māʻa ʻo tei tanuhia, nā mua aʻe i te taime a vaiiho roa ai ʻo ʻĪteraʻera i te faʻaʻapu i haʻuti faʻahouhia, tē vai ra terā mau māʻa. E te reira te mau māʻa ʻo tā ʻoe e rave nō te faʻaʻamuraʻa i tō ʻoe tāvini tāne, tāvini vahine, mau taʻata ʻē atoʻa, ʻo ʻoe atoʻa i roto i teie ʻohipa. Nā te reira mau māʻa ʻo tā ʻoe i tanu na, e ʻo tā ʻoe e vaiiho i te fenua, ʻia ʻore e haʻuti faʻahouhia, e faʻatāmaʻa ia ʻoe i roto i te roaraʻa nō terā hōʻē matahiti te maoro. Teie nei, ʻia hoʻi mai tāua i roto i terā manaʻo tā te perofeta Itaia e parau ra i nā nei, e teie mau peu, teie mau faʻataimeraʻa i te parau nō te mahana, nō te mahana e hitu, e ono matahiti ʻohiparaʻa, e hōʻē matahiti faʻataime. E 49 matahiti ʻohiparaʻa, e hōʻē matahiti faʻataime. Pauroa te reira mau ʻohipa, i teie mahana, ʻaita ʻōna e rave faʻahouhia. Nō te mea ʻua faʻaʻorehia te au ʻore i tōna iho ra tino, ʻoia hoʻi, te parau faʻaue nō te mau ʻōroʻa. ʻIa hoʻi mai tāua i roto i te ʻEfetia i te pene 2 e te ʻīrava 15. Teie nei, i roto i te reira parau, e ō atoʻa te mau faʻanahoraʻa i roto, ʻaita tātou e faʻataime faʻahou ra i te fenua i teie mahana. Nō te mea, te reira mau faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa te reira ʻo tā te Atua i hōroʻa i tōna nūnaʻa, i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. E te mea ʻo tei au ia tātou ʻia tāpeʻa mai, maoti rā, ʻo te tāpati mahana hitu ia. Eʻita te tāpati mahana hitu e ʻore, mai roto atu i teie nei ao, e ʻia hiʻo tāua. E a muri noa atu. E tae roa i roto i te pātireia o te Atua. Terā ia tā tāua e ʻite i roto i te Mataio pene 56, e te ʻīrava 6, e te ʻīrava 7. Te feiā, nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro i te tahi taime, roto i te Hepera paha teie parau, nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tei ō i te faʻaearaʻa o te Atua. Terā ia ʻoe terā parau, ā? E te Hepera i te pene 4. Voilà. ʻO tei ō i te faʻaearaʻa o te Atua, ʻua faʻaea ia i tāna ʻohipa, mai tā te Atua atoʻa i faʻaea i tāna. E aha te auraʻa o teie manaʻo nei, te feiā e pārahi i roto i te pātireia o te Atua, ʻua faʻaea atoʻa ʻoia i tāna ʻohipa i roto i teie ao tā tātou e ora nei i teie mahana. Nō reira te Pīpīria e tītau ai ia tātou, haʻamanaʻo e haʻamoʻa i te mahana tāpati ʻo tei parauhia mai ra. Teie nei, tā tāua ʻohipa, maoti rā, mai tāʻu hoʻi e parau noa ana, e riro noa tāua ei mauhaʻa. Ei mauhaʻa. Tā tāua ʻohipa te faʻaararaʻa ia i teie mau taʻata e faʻaroʻo mai nei i teie poʻipoʻi. E aha te parau, e aha paʻi tā te Atua, e aha tā te Pīpīria e aʻo mai ra ia tātou, ʻia faʻatura tātou i te Atua i te mahana hitu o te hepetoma. ʻAita te Atua e parau mai e faʻatura i te mahana mātāmua o te hepetoma. ʻAita rā vau e parau ra ē, eʻita e au ia tātou ʻia faʻaoti i te pureraʻa i te mahana mātāmua o te hepetoma. Nō te mea e au ia tātou ʻia faʻaoti i te pureraʻa i te mau mahana atoʻa. Te mau taime atoʻa. Te mau taime atoʻa, rā, nehenehe e parauhia i te mau taime atoʻa. ʻEiaha rā ʻia moʻehia ia tātou, te mahana tāpati, e mahana hitu te reira, teie tā tātou e haʻapaʻo nei, te mahana ʻo tei parauhia te mahana māʻa. E mahana terā nō te haʻamaharaʻa i tō tātou rohirohi, voilà, i te ono o te mahana, o te ʻohiparaʻa tātou. E tēnā ʻoe rā paʻi te manaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa Papi Willie ē, e tē hōroʻa nei te matahiti faʻaearaʻa, ʻoia hoʻi mai tā tāua e faʻahiti ra ʻoe nei, te ʻohipa ʻorehia, e te fānaʻo nō te mau fenua i faʻaʻapuhia, ʻia tāmarū rātou ia rātou iho i roto i taua taime ra. E ʻohipa tiʻaʻauraʻa faʻahiahia roa teie o te fenua. E ʻua fāriʻi-rahi-hia mai te reira i te mau taʻata i roto i te parau nō te faʻaʻapu. ʻIa, te tahi manaʻo poto tō ʻoe, Papi Willie, i niʻa iho i teie mau manaʻo tumu nō tā tāua, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Haere noa mai, haere noa mai hoʻi tāua i niʻa iho i te parau i pāpaʻihia, i niʻa iho i te mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai ra. Mai te peu ē, mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua e ono mahana ʻohiparaʻa nō tātou, ʻāreʻa te hitu o te mahana ra, e au ia tātou ʻia faʻaea, nō te faʻaturaraʻa i tō tātou Atua, i faʻaea ai tātou i te ʻohipa, tā tātou mau ʻohipa, i te hitu o te mahana, ʻo tā te Atua e parau ē, e mahana tāpati te reira. Mai tā te Atua e faʻahoʻi ra i te manaʻo i roto i te anotau o te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻua parau te Atua ia ʻĪteraʻera ē, ʻia tae ʻoe i te fenua tāʻu i hōroʻa atu nō ʻoe, ei pārahiraʻa nō ʻoe, haʻamanaʻo ʻoe, e au ia ʻoe ʻia haʻa i roto i terā e ono matahiti nā mua aʻe, e te hitu o te matahiti ra, e au ia ia ʻoe ʻia faʻaea, vaiiho i te fenua ʻia vai ʻohipa ʻorehia. E ʻia hoʻi mai tāua i roto i te piti o te taime, terā ia te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa o ʻĪteraʻera tei au ʻia faʻatura i roto i terā e 49 matahiti ʻohiparaʻa o te fenua, e ʻia tae i te hōʻē matahiti, te tiʻaraʻa ia te 50raʻa o te matahiti, tā te Atua ia, tā te Pīpīria ia e parau ra ē, e matahiti iupiri te reira nō te fenua, e au ia ʻoe ʻia faʻaea, vaiiho i te fenua i niʻa i tōna vairaʻa, e i muri aʻe, e haʻamata faʻahou atu ai. ʻUa riro atoʻa te hitu o te matahiti e mea faufaʻa roa nō tātou i te feiā tītī, ʻoia hoʻi i te faʻahitihia i roto i te pene 21, i te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 11. Alors, Exode chapitre 21, à partir du verset 1 jusqu'au verset 11, à la page 79 de la Bible tahitienne. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau o teie pene parau, Papi Willie ē. Te ture nō te feiā tāvini ra, e nō te pohe i te ʻore ra. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 1, teie te mau haʻapaʻoraʻa tā ʻoe e tuʻu i mua ia rātou. E ʻīrava 2, ʻia hoʻo ʻoe i te tāvini Hepera ra, ʻia ono ōna matahiti i te tāviniraʻa, ʻia tae rā i te matahiti hitu ra, e haere noa ia ʻoia i reira, ʻeiaha e hoʻo, e taʻa noa ʻoia i te haereʻa mai, e taʻa noa hoʻi ʻoia ʻia haere ra, e terā ra vahine ʻoia i te haereʻa mai, e haere ia ʻoia mā te vahine atoʻa ra ʻia haere ra. E ʻīrava 4, nā tōna ra fatu i hōroʻa i te vahine nāna, e tamariʻi tamāroa tāna i fānau noa na, e ʻaore ra, e tamariʻi tamāhine, e nā te fatu taua vahine ra, e tōna atoʻa ra mau tamariʻi, e haere noa ra ʻoia, ʻoia anaʻe ra. ʻĪrava 5, ʻia parau hua mai rā taua tāvini ra, e aroha vau i taʻu fatu, e i taʻu vahine, e taʻu mau tamariʻi, e ʻore au e haere noa. ʻĪrava 6, i reira tōna fatu e arataʻi ai iāna i te mau haʻavā ra, e arataʻi hoʻi ʻoia iāna i te ʻūputa fare, e ʻaore rā i te pou o taua ʻūputa ra, e nā tōna fatu e tui i tōna tariʻa, e puta atu i te hōʻē tui, ʻa tāvini tāmau atu ai ʻoia i ʻōna ra. E aha te manaʻo mātāmua tō ʻoe, Papi Willie, i niʻa iho i teie manaʻo nei, ʻo tei hōroʻahia ia ʻĪteraʻera, ʻia auraro. ʻOia hoʻi, nō te feiā tītī, ā? E, nō te feiā tītī. Nā ʻō ra paʻi te tahi tātararaʻa o teie puʻe ʻīrava nei ē, ʻia tītī anaʻe te hōʻē taʻata. Mai te peu e riro ʻōna i tītī nā te hōʻē fatu, e au ia iāna ʻia rave i te ʻohipa tāmau i roto i terā ārea tau matahiti, ʻere? E mai te peu e ʻaita tāna e vaiiho nei i te ōraʻa mai ei tītī i roto i te rima o tōna fatu, e ʻimi tōna fatu i te tahi vahine nāna, e hōroʻa i roto i tōna rima. E ʻia tae anaʻe i te taime tōna fatu e libéré ai iāna, teie nei, e au ia iāna ʻia faʻahoʻi te vahine i fatuhia, ʻo tei hōroʻahia mai nāna. E i roto i teie vairaʻa, i reira ia ʻōna e haere ai, e haere ai i rāpae au. ʻIa. Mā te tāfifi ʻore, nō te mea ʻia au i te manaʻo tā te ʻīrava e hōroʻa ra, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 2 ē, ʻia hoʻo ʻoe i te tāvini Hepera ra, ʻia 6 ōna matahiti te tāviniraʻa, e ʻia tae ra i te 7 e haere noa ia ʻoia i reira, ʻeiaha ei hoʻo. Haere noa ʻoia i reira. Te auraʻa, e faʻaruʻe mai ʻoia i tōna fatu, e haere noa ʻōna i rāpae au, mā te ʻore ʻoia e riro faʻahou ei tītī nā tōna fatu. Mai te peu rā ē, e vahine tāna, e au ia iāna, i roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra paʻi nei i roto i te ʻīrava 3 ē, ʻia taʻa noa ʻoia i te haereraʻa mai, e i taʻa noa hoʻi ʻoia i te haereraʻa atu. E taravahine ʻoia i te haereraʻa mai, e haere ia ʻoia mā te vahine atoʻa, ʻia haere ʻoia i rāpae au. E teie mau ture, mau ture teie tā te Atua i hōroʻa ia ʻĪteraʻera, nō te mau tītī. Teie mau ture, ʻaita teie mau ture faʻahou i teie mahana. Terā paʻi ia tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra i roto i te ʻEfetia i te pene 2, ē? E ture te reira nō te mau ʻōroʻa. E ture pupuraʻa tūtia, e ʻo atoʻa teie mau ture atoʻa i roto. I teie mahana, ʻaita e parau faʻahouhia e, e tāvini ʻoe nōʻu, nō te mea te faʻatītīraʻa i teie mahana, e ʻōpani e tahi e te ture. ʻEre, ʻaita faʻahou te reira mea. Teie nei, hōʻē noa mea tā tātou e ʻia tāpeʻa mai i roto i te taʻatoʻaraʻa o teie mau ture, te ʻiteraʻa tātou ē, ʻo te Atua te Fatu o te mau mea atoʻa, i mūtaʻa iho ra. E tae roa mai i teie mahana, e aha paʻi te mea tā tātou e riro ra ei tāʻamuraʻa ia tātou e tō tātou Atua, terā ia tā te perofeta Itaia e faʻahiti ra e haʻamoʻa i tāʻu ra mau tāpati. E tāpaʻo te reira nāʻu e ʻoutou, ʻia ʻite ʻoutou ē ʻo vau ʻo Iehova, tō ʻoutou Atua. Nō reira tātou i teie mahana, ʻua tītau te Atua ia tātou ʻia haʻapaʻo i te hitu o te mahana ei tāpati, nā te reira mea e faʻataʻa ia tātou i tō tātou taʻaraʻa i mua, tō tātou tiʻaraʻa i mua i te aro o te Atua ē, e mau tamariʻi tātou nā te Atua, ʻo tei poiete i teie nei ao, e te mau mea atoʻa i roto. Papi Willie, i roto i tō tātou ao i teie mahana. Faʻahiti ra ʻoe i ʻaruʻe ra ē, ʻaita faʻahou teie mau faʻanahoraʻa, ʻōpanihia i te ture. ʻEre? Teie nei, i roto paʻi i tō tātou ao i teie mahana, ʻaita ānei e vai atoʻa ra i te faʻatītīraʻahia te taʻata i roto i te oraraʻa, e te pāhono ra ʻoe ʻoia. Tē vai atoʻa ra nō te mea, e rave rahi ra mau faʻanahoraʻa, te faʻatītīraʻa o te taʻata, ʻo tē ravehia ra atoʻa i teie mahana. Teie nei, i roto i teie ture tā te Atua i hōroʻa Papi Willie, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite i te taʻata ē, e ʻere paʻi tātou i te fatu o te taʻata. Te Atua te fatu o te taʻata. E, nō te aha, e ui ia tātou, ʻia ʻore ʻia hāmani ʻino i tō tātou taʻata tupu, e au atoʻa tātou ʻia aroha atu ia rātou, te manaʻo tō ʻoe Papi Willie, ʻere? Nō te mea, mai te peu ē tē vai ra tāʻu, ʻa hōroʻa atu nā tō mau taeaʻe, mau tuahine. Papi Willie. Te mau mea paʻi ʻo tei ʻerehia e rātou, e tuhaʻa ʻohipa te reira nā tātou, te tauturu atu ia rātou. Mea, ʻeiaha rā ʻia moʻehia, ʻia au paʻi terā manaʻo tā te Atua e parau ra ia Mōte, e taʻata ʻē hoʻi, e purutia hoʻi ʻoutou i te fenua i tāvini ai ra. Te auraʻa i terā parau e purutia, e taʻata ʻē ʻoutou i tō ʻoutou parahiraʻa i te fenua, e ʻere i tō ʻoutou te reira fenua. ʻEre? E purutia noa ʻoutou, te auraʻa e feiā mea tāʻapaʻapa noa tātou i te parahiraʻa, ʻo mea ʻo ʻĪteraʻera i te parahiraʻa i teie fenua nō ʻAifiti. E ʻere ʻōna te tumu o te Fatu i teie fenua ʻo ʻAifiti. Teie nei, te arataʻiraʻa a te Atua i tōna nūnaʻa e haʻaparahi i te fenua i Tanaana, ʻua haʻapiʻi te Atua i tōna nūnaʻa, ʻia ʻite ē nā hea tōna nūnaʻa i te auraroraʻa i te Atua. ʻIa nehenehe tōna nūnaʻa ʻia tāmau i terā mea i roto i tōna upoʻo ē, maoti te Atua ʻo tei tātara iāna mai roto mai i te tītīraʻa, nō te arataʻi iāna i te fenua ʻAifiti, ʻia ora ʻōna e te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e haʻapiʻi iāna i roto i te mētēpara iti nei. Hoʻi mai tātou ia tātou i teie mahana, ʻua tītauhia tātou ʻia haʻapiʻi ia tātou, nā hea tātou i te faʻaturaraʻa i tō tātou mau taʻata tupu nā mua roa. ʻEita tātou e nehenehe e faʻatura i te Atua, mā te ʻore tātou e faʻatura i tō tātou mau taʻata tupu. Te parau ra paʻi te mea, te mea paʻi ʻo tā ʻoutou e ʻore e ʻite ra, ʻo tā ʻoutou ia e haʻamori ra. Te mea rā tā ʻoutou i ʻite ra, ʻo tei ʻore, ʻaita ia ʻoutou e hōroʻa ra i tō ʻoutou taime, nō te faʻateiteiraʻa i te reira mau taʻata. I roto i teie manaʻo nei, e ʻite ia tātou ē, i roto i te parau nō te faʻataʻaraʻa i tō tātou tiʻaraʻa i mua i te aro o te Atua, nā mua roa ʻia ʻite tātou i tō tātou mau taʻata tupu. ʻEre? Teie nei, ʻia ʻite tātou i tō tātou mau taʻata tupu, nā te reira e arataʻi ia tātou, ʻia ʻite tātou i te Atua nā mua roa. Teie nei, ʻia ʻite anaʻe tātou i te Atua nā mua roa, terā ia mau ture tā te Atua e hōroʻa mai i roto i nā ture 10, ʻaore, ʻeiaha tō ʻoe e Atua ʻē atu iāʻu nei, ʻeiaha ʻoe e haʻamori i te ʻītoro tarai, ʻeiaha ʻoe e faʻahiti faufaʻa ʻore noa i te iʻoa o tō Atua ra ʻo Iehova, haʻamanaʻo e haʻamoʻa i te mahana tāpati. Te reira e maha ture, nō te ʻiteraʻa ia ʻoe i te faufaʻa rahi tō te Atua parahiraʻa i roto i tō ʻoe oraraʻa. E, mai te peu ē ʻua parahi te Atua i roto i tō ʻoe oraraʻa, e aha ia tā ʻoe ʻohipa e au ʻia rave nō tō ʻoe taʻata tupu? E aroha atu ia ʻoe i tō metua tāne, tō metua vahine, ʻeiaha ia ʻoe e taparahi i te taʻata, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi, ʻeiaha ʻoe e ʻeiā, ʻeiaha ʻoe e pari haʻavare, ʻeiaha ʻoe e nounou, ʻere? Pauroa teie mau ture, mau ture teie ʻo tei hōroʻahia e te Atua i roto i te rima o Mōte, ʻia haʻapiʻi ʻo Mōte i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, te mea tā ʻĪteraʻera e nehenehe e rave. E ʻua vai te reira ture e tae roa mai i teie mahana, e rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia faʻaorahia, ʻaita atu e rāveʻa mea mā, maoti rā, te ʻāpaparaʻa ia tātou i roto i te pupu taʻata o te haʻapaʻo ra i te tāpati, mai te tāpati, e ʻere i te tāpati anaʻe. Tē riro nei rā te tāpati i teie mahana, ei tītoraʻa te tahi e te tahi, ʻua ʻite tātou i te reira ʻohipa. Te mea rā tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, e aha paʻi vau, nō reira ʻo Ietu i parau ai i te tahi taime, ʻo vai paʻi au i tā ʻoutou parauraʻa. ʻEre? E uiraʻa atoʻa teie ʻo te au i uihia, e ui paʻi ia tātou i teie mahana i mua i tō tātou mau taʻata tupu ē, ʻo vai paʻi ʻo Ietu i tō ʻoutou hiʻoraʻa. Teie nei, Papi Willie, i roto i tā tāua haʻapiʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, ʻua rahi roa te tārahu a te mau ʻāti Hepera i te hōʻē faito, e au ia rātou ʻia hoʻo ia rātou iho e tītī. E ʻua faʻaorahia mai rātou ʻia tae i te hituraʻa o te matahiti ra. E ʻoia atoʻa ia te mau tārahu atoʻa o te ʻore i peʻe i te faʻahoʻihia, ʻia faʻaʻorehia te reira ʻia tae anaʻe i te hopeʻaraʻa o te hitu o te matahiti. Mea nehenehe roa teie hiʻoraʻa, Papi Willie. E nā vai e haʻamāramarama ia tātou, e haere roa tāua i te Teuteronomi, ā? Teuteronomi, te pene 15, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 11. Alors, Deutéronome chapitre 15, verset 1 à 11. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te pene parau ē, ʻeiaha e tītau i te tārahu ʻia tae i te hitu o te matahiti. Teie nei, tē faʻahiti nei te ʻīrava 1, ʻua tae anaʻe te hopeʻa o te hitu o te matahiti ra, e tuʻuraʻa atu tā ʻoe i reira, ʻīrava 2, teie hoʻi te huru o taua tuʻuraʻa ra, ʻo te mau taʻata tārahu atoʻa rā, tei hopo i te taoʻa i tōna ra taʻata tupu ra, e tuʻu noa atu ʻoia iāna, ʻeiaha ʻoia e tītau i taua taoʻa ra, i taua taʻata tupu nōna ra, i te taeaʻe nōna ra, ʻia faʻaʻitehia taua matahiti tuʻuraʻa nāna, nā Iehova ra. ʻĪrava 3, i te taʻata ʻē rā e tiʻa iā ʻoe, ʻia tītau i tā ʻoe iho ra, ʻāreʻa i tā ʻoe i ō tō taeaʻe ra, e tuʻu noa atu tō rima i reira. ʻĪrava 4, e maori rā, ʻia ʻore roa te feiā taoʻa i ō ʻoe ra, e haʻamaitaʻi roa hoʻi Iehova iā ʻoe i niʻa i te fenua tā tō Atua ra, tā Iehova e hōroʻa nō ʻoe nei ei pārahiraʻa. ʻĪrava 5, ʻia faʻaroʻo maite ʻoe i te reo o tō Atua ra ʻo Iehova, e ʻia haʻapaʻo ʻoe i te rave i teie atoʻa nei mau parau tāʻu e parau atu iā ʻoe na i teie nei mahana. ʻĪrava 6, e haʻamaitaʻi mai hoʻi tō Atua ra iā Iehova iā ʻoe, tāna hoʻi i parau mai iā ʻoe ra, e hōpoi hoʻi ʻoe i te taoʻa nā te mau fenua e rave rahi, eʻita rā ʻoe e tīpeʻe i tā rātou, e mana hoʻi ʻoe i niʻa i te mau fenua e rave rahi, e ʻore rā rātou e mana i niʻa iho iā ʻoe. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Papi Willie, i niʻa iho i teie ʻōmuaraʻa o teie faʻahitiraʻa, tō Teuteronome i te pene 15? Mea rahi teie mau manaʻo e faʻahitihia nei, nei ā. Mai te peu e taiʻo tāua, e tātara, e taiʻo, e tātara, e taiʻo, e tātara. Eʻita paha e hope i roto i teie hōʻē hora e tō e faʻahou nei. ʻA tiʻa paʻi, e rave noa tāua i te mea nei, rave poto noa mai tāua, i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, teie hoʻi te huru o taua tuʻuraʻa ra, e te mau taʻata tārahu atoʻa ra, tei hōpoi i te taoʻa i tāna ra taʻata tupu. E tuʻu noa atu ʻoia iāna, ʻeiaha ʻoia e tītau i te mau taoʻa i taua taʻata tupu nāna ra, ʻia tae i tōna ra. ʻIa faʻaʻitehia taua matahiti tuʻuraʻa ra nā Iehova. Mai te peu paʻi e tē vai ra te tītauraʻa a te Fatu ʻohipa i teie taʻata ʻo tei riro ei taʻata e tītī nāna, ʻia tae anaʻe i te taime ʻoia e mahiti ai rāpae au i te tītīraʻa, e au iāna ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, ʻaita ānei ʻoia i tārahu i teie taʻata, teie taʻata ʻo tei riro ei tāvini nō teie taʻata nei. E mai te peu e tē vai ra te taoʻa o tā ʻoe e au ʻia faʻahoʻi, e au iā ʻoe ʻia faʻahoʻi. Teie nei, ʻia tae anaʻe i te taime e tuʻuhia ai ʻo ʻoe i rāpae au i te tītīraʻa, ʻaita ia tā te Fatu ʻohipa e rāveʻa faʻahou i te reira vairaʻa, nō te tautururaʻa, ʻaore rā, nō te tāpeʻaraʻa mai iā ʻoe, nō te mea, pauroa te mau tārahu atoʻa tā ʻoe i rave na, ʻua oti pauroa i te faʻahoʻihia. I roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, i te taʻata ʻē ra, e tiʻa iā ʻoe ʻia tītau i tā ʻoe iho ra. ʻĀreʻa i tā ʻoe i ō tō taeaʻe ra, e tuʻu noa atu ia tō rima i te reira. I roto i teie ʻīrava nei, te mau mea atoʻa tā tātou paʻi e ʻite ra, tā tāua e ʻite ra, nō te tītauraʻa tā te Atua e tītau ra i te taʻata nāna i rave mai teie taʻata rave ʻohipa, ʻia haʻamanaʻo atoʻa ʻoia i te mea e au iāna ʻia hōroʻa i te tiʻamāraʻa nō teie taʻata ʻo tei tāvini nei iāna, e tae noa atu i te taime e tae mai ai te matahiti, āfea e parau nei, terā matahiti e au ai i te Fatu ʻohipa, ʻia tuʻu noa atu i te taʻata ʻo tei tāvini iāna. Papi Willie, māuruuru nō teie manaʻo nei, e au paʻi te faʻahitiraʻa tā Exodo i te pene 21, Teuteronome i te pene 15, ʻua riro teie nā faʻahitiraʻa manaʻo i roto i teie nā pene e piti nei, i te haʻamāramaramaraʻa ia tātou, e rātere nō tātou i te ao, e aha te mea faufaʻa e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi, te haʻamanaʻoraʻa tātou, te mahana tāpati, i roto i tō tātou oraraʻa, e haʻamoriraʻa i tō tātou Atua, Nō te mea, i roto i teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē hinaʻaro nei Ietu i te faʻaʻite ia tātou ē, i roto paʻi te Mataio te pene 6, ʻīrava 31, Matthieu chapitre 6, verset 31 à 33, hein? E tē faʻahiti nei teie nau ʻīrava, Papi Willie, ia tātou ē, ʻeiaha paʻi tātou e tapitapi. ʻEre? E rave rahi mau taime tātou e faʻaroʻo, e aha paʻi tā tātou e ʻamu ananahi, e aha rā te mea tā tātou e inu, e ʻaore rā, e aha te ʻahu tā tātou e nehenehe e ʻahu atu, e ʻua riro noa teie mau feruriraʻa, mau parau, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, terā huru feruriraʻa, e feruriraʻa terā nō te oraraʻa i raro. ʻAita paʻi te feruriraʻa i haʻamauhia i niʻa, ʻoia hoʻi, te fenua tā Ietu i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, nō te mea, tē faʻahiti ra te ʻīrava 31. Évangile de Matthieu, chapitre 6, verset 31 à 33, à la page 888, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 31 teie nei. ʻEiaha ʻoutou e tapitapi noa, ʻa nā ʻō ai ra, ʻeiaha tā mātou ʻia ʻamu, e aha tā mātou e inu, e aha tō mātou ʻahu ʻia ʻahu, 32, tē ʻimi nei hoʻi te mau ʻētene i taua mau mea atoʻa nei, e ʻua ʻite hoʻi tō ʻoutou Metua i te ao ra, e ʻia noaʻa taua mau mea ra ia ʻoutou e tiʻa ai, 33, e matana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ia ʻoutou nei. ʻEre, terā te tahi manaʻo pūʻohu Papi Willie, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea, te mau haʻapiʻiraʻa i te hiʻoraʻa o te tāpati, e au ia ʻia ʻati paututu maitaʻihia i niʻa i te nahoraʻa o te tōtaiete nō ʻĪteraʻera i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Papi Willie, te tahi manaʻo pūʻohu. E, i roto paʻi, tāua i niʻa iho i teie manaʻo hopeʻa. I roto paʻi i te Mataio i te pene 6 i te ʻīrava 31, tē parau ra paʻi terā parau ē, e aha paʻi tā tātou e ʻamu, e aha tā tātou e inu, e aha tā tātou e ʻahu. E pauroa te reira mau mea, ʻaita te reira mea e riro ra ei mea faufaʻa nō te faʻaoraraʻa ia ʻoe i tō ʻoe oraraʻa i te pae vārua. Nō te faʻaora noa raʻa ia ʻoe i tō ʻoe oraraʻa i te pae tino. Teie nei, terā ia tā ʻoe taiʻo ra i roto i te ʻīrava 33, nō teie hoʻi pene. Terā parau ē, e matana rā ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te mau maitaʻi atoʻa, nā rā, nā te Atua e faʻahoʻi mai te mea atoʻa tā ʻoutou e hinaʻaro. Te reira paha tā tātou e au ʻia rave. ʻEiaha te ʻimiraʻa i te maitaʻi, ʻeiaha nā hea rā hoʻi tātou ananahi, e aha tā tātou mea e ʻamu ananahi. Te reira te pehe, e pehe noa hia ra e teie mahana. ʻAita rā ʻoe e faʻaroʻo i te taʻata e mea mā e te mau tamariʻi ē, tē ora ra ānei tātou i te oraraʻa i te pae vārua. Te reira te mea e taui paʻi tō tātou hiʻoraʻa. ʻEiaha tātou e haʻamau faʻahou i te mau mea i raro nei, haʻamau rā tātou i tō tātou feruriraʻa, i roto i terā mea tā te Atua e faʻaineine ra nō ʻoe i niʻa. Te vāhi e ʻore e pau i te huhu e te pē. Te reira tā tātou fā i teie mahana, te haʻamauraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou Atua, ʻo tē fātata roa i te fā mai, nō te arataʻi ia tātou e haʻapārahi i terā fenua, tā te Atua i parau ē, ʻāreʻa i reira ra, ʻaita e pohe faʻahou, ʻaita e maʻi faʻahou, ʻaita e auē faʻahou, ʻaita e autāraʻa faʻahou. Pauroa te reira mau mea, mau mea tahito ia te reira, eʻita ʻoia e ō i roto i te faʻaearaʻa o te feiā moʻa, ʻo tē faʻaorahia mai roto atu i teie nei ao. Teie nei, Papi Willie, tē ui ra paʻi teie manaʻo ē, e aha te taʻa-ʻē-raʻa tā te haʻapaʻoraʻa i te tāpati e au ʻia faʻatupu i niʻa iho i te mahana e ono ʻē atu o te hepetoma. E uiraʻa teie, mai roto atu tā tātou haʻapiʻiraʻa, e tē pāhono ra ʻo Pauro i te ʻīrava 9, Torinetia 2, i te pene 12, 2 Corinthiens chapitre 12, verset 9. Tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava ē, ʻua parau mai ra rā ʻoia iāʻu, tōʻu nei maitaʻi ʻati rē ia tō ʻoe, e te paruparu e taʻa maitaʻi roa i tōʻu pūai, e teie nei, e mea ʻoaʻoa iāʻu te ʻārue i tōʻu nei paruparu, ʻia vai maitaʻi te pūai o te Metia i niʻa iāʻu. Terā te tahi pāhonoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi nā roto i te reo farāni, ma grâce te suffit. Nō reira, te mau hoa here, te aroha paʻi o te Atua i te taʻata nei, te nātura o tāna i poiete, ʻua riro te aroha o te Metia, te aroha o tōna Metua, e ravaʻi nō tātou tātaʻitahi, e haʻamaitaʻiraʻa ia tātou, i te mau mahana atoʻa, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te herepata o terā ʻāʻau ʻimiʻi, terā ʻāʻau nounou noa i te mau taoʻa, i te mau mea e pau te huhu, ʻia tae tō Ietu hoʻi faʻahou mai. Terā te mau hoa here o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, māuruuru tō faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai. I te hepetoma i mua, e haere tātou i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa maha, tē nā ʻō ra ē, aroha hāmani maitaʻi e te parau-tiʻa i roto i te taramo, e te māteri. Teie te nā pehepehe e piti o tā tātou e tuatāpapa i teie hepetoma i mua, te mau taeaʻe, te mau tuahine, te mau hoa here, ʻia maitaʻi tātou i te hopeʻaraʻa o te hepetoma, teie mahana, e faʻaineine ana nō te mahana tāpati tā te Atua e faʻanahonaho nō tātou, ʻia nehenehe tātou i haʻamori ana, ananahi, mā te ʻoaʻoa e mā te hau. Papi Willie, tei iā ʻoe rā nō te pūʻohuraʻa i tā tāua haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nā roto i te pure. ʻOia, vai noa mai tātou mā te miti tō tātou pure. Nō reira, te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua ʻo tē faʻaroʻo mai nei tā mātou faʻaitoitoraʻa i te poʻipoʻi nō rātou e faʻaroʻo mai ra. ʻIa maitaʻi atoʻa rātou i te taʻatoʻaraʻa o te toeʻa o teie mahana, i roto i te vāhi tā rātou e pārahi ra. ʻIa hōroʻa atoʻa ʻoe i te tahi maitaʻi taʻa ʻē nō te pae vārua i roto ia rātou. ʻIa nehenehe atoʻa rātou ʻia faʻataʻa i te taime nō ananahi, ʻia pāʻimi i tō ʻoe pupu taʻata e haʻamori ra iā ʻoe te mahana nō ananahi. Nō reira, e tō mātou Atua, māuruuru nō teie mau manaʻo nei, e ʻia maitaʻi ā mātou i te toeʻa o teie mahana, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou iā ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.